with my bestie like everything's fun. Say love me and put me Chanel. Say love me, put me Chanel. Big God, big God, big God, big God. SpongeBob, big God, pants okay. SpongeBob, big God, pants okay. Hi, andito na ako sa school. Wala pa ba si teacher? Nakaupo na kami. Ang tagal naman ni teacher. Ayun na si teacher. Good morning po, teacher. Good morning, classmate. See you tomorrow. Okay, very good. Shahida. Yes, very good. Ako. Okay, Shahida. Number 1 ka sa ano. Panado ko ako dahil napati ko yung kaklase. Yes! Yay! Teacher, ano po yung isusulat? Okay, isusulat natin ngayon. 1 plus 1. Walang magsasalita sa inyo, ha? Sige po, ma'am. Sige. Sino gusto sumagot 1 plus 1? Okay, Shahida. Hindi, pupunta ako dyan. Ako muna tatayo, So, diba ang dali lang yung dali lang yung sagot. Kaya kabahan ka na lugot, girls. Upo na nga ako. Teacher, ako ulit piliin mo, Sige, class, na. Yay! Bye-bye, guys. See you tomorrow.